surprise dari mami aku. Ini dia surprise ya. Kita nanti unboxing dulu ya guys. Oke, ini tulisannya adalah surprise dari mami aku. Ini dia paketnya dari mami aku. Nanti kita unboxing. Mari kita buka yuk. Jadi penasaran ya, apa ya paketnya ya? Yuk kita unboxing sekarang aja. Soalnya aku penasaran. Yeay. Ayo, mana guntingnya? Mari kita buka ya. Oke. Hai teman-teman, jadi penasaran ini isinya apa ya? Oke, kita hitung dulu. 1, 2, 3 ya! Wah, bagus sekali. Ini dia guys, Barbie. Wah, jadi penasaran ini dapat apa ya? Dapat sepatu sama baju. Bajunya ada dua, so cute banget. Ini dia sepatunya, lucu, warna pink lagi. Ini dia bajunya warna pink. Terus ada baju warna putih. Nih, ada kalungnya. Ini dia kalungnya. Oke, udah. Sekarang kita pakai sepatunya yuk. Ayo kita pakai ya sepatunya dulu ya. Oke. Sepatunya. Ada pitanya lagi. Dan ada ininya. Ada haknya. Terus ada ininya baju. So beautiful. Oke, ada putihnya. Ada baju putih. Terus ada baju pink. Nah, ini dia Barbie-nya. Ini anting sudah aku pakai. Ini kalung sudah aku pakai. Ini baju warna pink sama kayak aku.